Молодец, на. Айди. Сой цокъуш дӀаверу. Ва АллахӀ, кхуш ма гур вац мел чӀола а. На, хьо мича ю? Хорошо. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Шадин тӀай ду. Да. Машалла. Али, субханаллах. Шин лам юккъа дуккха. А? Что? На, на. Хи чу делан?